Үтүө сырдынан Мин туох туһунан этиэхпин баҕарабын, били киһи айылҕаттан хайдах күүс ыларый диэн кэпсиэхпин. Хас биир киһи туохтаах буолар Ийэ кыыллаах, ийэ көтөрдөөх, оннооҕор үөннэр баар буолаллар. Бу тоҕо ийэ кыыл, ийэ көтөр диэн баарый диэтэххэ, айылҕа киһиэхэ күүһү бу кыыллар нөҥүө кутар. Эптиэ. Дьон анааларынан бу мээнэх айылҕаҕа сылдьан күүс буох ылабын иҥин дииллэр дии. Ону уопсайынан барыта туох дьэ четкай механизмнаах буолар эбит. Бу чараас эйгэтэ диэн олох четко установленнай законнарынан уонна механизмнарынан үлэлиир буолар. Мээнээх били туох диэн буоларый Үлүбээй буолбат эбитэ. Ол сокуоннарын билэн үөрэтэн биһиги туһана үөрэниэхтээхпит. Ону бу ийэ кыыл, ийэ көтөр иһин диэни урут билэллэр этэ буоллаҕа дии. Бары туохтаахтар дии, татыамнаахтар. Оннооҕор ити Англия ыраахтааҕылара туохтара барыта татыамнаахтар дии. Онно сахаларга эмиэ оннук баар этэ буоллаҕа дии. Ким эрэ кэҕэ көтөрдөөх, ким эрэ суор, ким эрэ туох эрэ диэбит курдук. Ол туох ханна эрэ барыта умнуллан хаалан билигин наһаа элбэх хоромньу таххарар диэниттэн. Эн ийэ кылгын, ийэ көтөргүн хайыы оһуохтааххын. Өлөрүө суохтааххын, сыалай уускун аймаххын тутан олорор кыыллар баар буолаллар, баар буолаллар буолбатах оннуктар бааллар диэ. Ону бэйэҥ кыылгын уонна көтөргүн хайаатар да билиэхтээххин. Хас бу хас да киһи ыалдьаан эбэтэр кэргэннэрэ өлөн баран кэлбит Туох дьон көрдөрө кэлэр буоллаҕа дии, онно осенан кыһалҕа да уһуоҕар киһи билбэтиттэн бэйэтэ кыһалҕа оҥорон таһаарар. Холобура, биир киһи кэлэ сылдьыбыта, ол кэргэнэ өлбүт. Ну, бу кэргэнэ өлбүтүн төрүөтэ бу киһи бултаан кэргэнин ийэ көтөрүн өлөрөн кэбиспитэ буолар. Кубаны. Ону бэйэтэ эрэйэр эбит, бу мин сыыһаны оҥордум диэн. Ол кубаны өлөрөөтүн кытта оннук эмиэ булбут. Холобур, биир дьоннор ийэлэрэ ыалдьыбыт, ол туохтара ыалдьыбытын төрүөтэ, онтон туох Ол сайын кинилэр кини ийэтин кыыла тайах, ийэлэрин кыыла тайах, уонна бу ийэ уустарын өттө барыта тайах татыамнаахтар. Ол ону ыланнар бэйэлэрэ бултууллар. Бу аҕалара бултуур, оҕолоро бултууллар. Дьэ оттон боростуойдук эттэххинэ туох ийэлэрин бэйэлэрин илиилэрин дьаһайбыт курдук буолан таххаллар. Туох барыта сибээстээх киһи мээнэх маннык ылла даҕаны барытын бу айылҕаны өлөрөн хайаан дьэ булчуппун диэн баран булчут буоллаххына барытын өлөрүөхтээхпин диэн булбатах буо. Эмиэ айылҕа оҕото буоларыҥ буоллаххына айылҕа үлэлиир сокуоннарын үчүгэйдик билиэхтээххин Дьэ, Уонна холобур киһи билэ сатыахтаах буоллаҕа дии. Ты мин санаабар оннук. Үөрэммэт уонна билбэт буоллаххына оттон олоххун таах халтай олороҕун буолла. Киһи буолан төрөөбүтүн мээнэх булбатах буолла дии. Бу мэйиилээх, саҥарар саҥалаах, толкуйдуур толкуйдаах. Онтуйгун сатаан туһаммат буоллаххына оттон Тэҥҥин көрдөхпүнэ оннооҕор кыыллар толкуйдуур курдуктар. Дьэ, оҕолорун харыстыыллар, хайыыллар. Уонна айылҕа оҕолорун ити кыыллары-сүөллэри көрдөххүнэ, кинилэр хаһан даҕаны сиэри таһынан тугу эрэ өлөрө-өһөрө барбаттар дии. Арай киһи эрэ оннук гынар. Ону бу үс дойду туһунан кэпсээтэххэ, бары сибээстээхтэр, ол эбэтэр ол эрэн бу үс дойду барыта самодостаточнай диэн буолаллар. Холобур, үөһээ дойду бэйэтэ олохтоох, орто дойду бэйэтэ олохтоох, аллараа дойду бэйэтэ олохтоох. Но бу үс дойдуга саамай-саамай баппат бу орто дойду олохтооҕо киһи эрэ буолар. Тугу барытын алдьатар, туохха барытыгар ытта сатыыр, туохха барытыгар бата сатыыр. Абааһылар даҕаны киһиэхэ мээнэ кэлбэттэр. Арай дьоннор санааларынан дьон туох да буруйа суохтар уонна абааһылар кинилэргэ олоссоллор, таах хайыыллар. Ол онтуйун киһи абааһыны ыҥырбатаҕына абааһы кэлбэт киһиэхэ. Киһи бэйэтэ тылланан баран оонньоон, шуткалаан иҥин баран оннук түбэспиттэр наһаа элбэхтэр. Биһиги тылбытын иһин били хонтуруоллаабаппыт дии, бас-баттах буол биһиги диэммин мин бэйэбин эмиэ этэбин, эһиги эрэ диэн буолбатах. Мин бэйэм эмиэ хороҕор дьикти баҕайытык хаҥаран бараммын, ол онтон эмиэ били сыыһа хаҥардым диэммин өйдүүбүн уонна туох кэлэйбит хайаабыт түгэннэрим элбэхтэр. Ону кэпсиир да буоллахпына осенэн мин бэйэм бу дьону эмтээбиппиттэн, көрбүппүттэн, кыһалҕаларын быһаарсыбыппыттан уонна бэйэм олохпор бу эппинэн-сиимминэн аһардыбыппын кэпсиибин. Үһүү диэн буолбат.